Widih, di sawah mainannya banyak sekali guys. Ayo kita cari mainan. Sebelum lanjut, subscribe dulu ya, supaya kalian tidak ketinggalan video mainan kecil yang terbaru. Oke guys, kita langsung turun ke pematang sawah. Lihat guys, di sawah sudah ada jejak-jejak mencurigakan guys. Widih, ini ada jejak misterius sekali. Ayo kita gali. Ini sangat berat guys. Wah, mainannya kotor sekali. Ayo kita percepat penggaliannya guys. Kita kumpulkan terlebih dahulu guys. Ayo guys, mainannya kita kumpulkan, lalu kita bersihkan. Ayo guys, mari kita membersihkan mainannya. Wah, ini mainan Minion. Keren banget. Ini mobil polisi. Keren banget teman-teman. Warnanya warna hitam. Kalau ini kamera teman-teman, warnanya warna hijau. Keren banget. Kalau ini namanya truk pasir guys. Wow, mantap betul. Kalau ini namanya truk dam guys. Wah, warnanya merah. Merah itu warna pemberani. Kalau ini namanya bodoh teman-teman. Warnanya kuning. Wah, mantul banget. Kalau ini Slender teman-teman. Wah, mantul banget. Warnanya kuning kayak yang tadi teman-teman.
dua-duanya tadi. Wah, keren banget dan juga mantul. Kalau ini namanya boneka anak-anak guys. Wah, lucu sekali, imut. Kalau ini namanya eskavator guys, tapi sepertinya sudah rusak. Rodanya aja tidak ada guys. Satu aja ya, cicilnya ya teman-teman. Kalau ini namanya bis mini guys. Wah, warnanya hijau, kecil mungil, lucu guys. Ini namanya koper, warnanya pink guys. Biasa tempat untuk menaruh barang guys. Baiklah guys, semua mainan sudah dicuci dan dibersihkan. Ayo kita tata di tempat yang kering. Like LeBron though, or like Lonzo. Ooh, I'm a baller, yeah, shot caller, yeah, they love me. Oke guys, sampai di sini dulu ya video mainan kecil. Jangan lupa subscribe ya guys, supaya kalian tidak ketinggalan video mainan kecil yang terbaru. Sampai ketemu di video mainan kecil berikutnya guys. See you. Just like I planned it, I'll be damn rich.